Sous le soleil méditerranéen de Cadix, la petite ville côtière d'Espagne où les maisons blanches aux volets bleus se dressent face à l'océan Atlantique, la vie de Sophie bascula en un instant. À 28 ans, avec ses cheveux châtains ondulés cascadant sur ses épaules et ses yeux verts empreints d'une douceur naturelle, elle venait de perdre son mari Thomas dans un accident de voiture tragique. Thomas, un homme robuste aux yeux clairs et au sourire contagieux, avait laissé derrière lui un vide immense. Ils avaient un petit garçon de 3 ans, Ethan, un enfant curieux à la peau olive claire, aux cheveux noirs bouclés et aux grands yeux clairs hérités de son père, qui explorait le monde avec une innocence touchante. La douleur de Sophie était écrasante. La maison modeste près de la plage, avec son balcon fleuri d'hortensias roses et ses murs imprégnés d'odeurs de sel marin, semblait soudain hantée par l'absence de la voix chaude de Thomas. Elena, l'amie de longue date de Sophie, âgée de 35 ans, avec ses cheveux bruns lisses mi-longs, ses yeux noisettes pétillants et sa silhouette élégante marquée par une grâce discrète, fut la première à accourir. Célibataire et sans famille proche, Elena vivait dans un appartement simple au cœur des rues pavées de Cadix, entourée de marchés animés où l'on vendait des fruits de mer frais et des churros croustillants. Elle et Sophie s'étaient rencontrées des années plus tôt lors d'une fiesta locale, et leur amitié s'était forgée autour de rires partagés et de confidences tardives. Depuis l'accident, Elena visitait fréquemment la maison, apportant du réconfort sous forme de tapas maison, olives marinées, jamon ibérico et gazpacho frais, ou en aidant aux tâches quotidiennes. « Sophie, je suis là pour toi et pour le petit », disait-elle souvent, sa voix douce contrastant avec la brise marine qui s'infiltrait par les fenêtres ouvertes. Les premiers jours furent un tourbillon de chagrin. Sophie, encore sous le choc, se retrouvait seule avec Ethan, qui réclamait son père sans comprendre. Elena prenait le relais. Elle berçait l'enfant dans ses bras, lui racontant des histoires espagnoles sur les explorateurs de Cadix ou les légendes des mers, ses yeux noisettes s'illuminant pour distraire le petit. Ethan, avec son petit corps potelé et son rire contagieux, s'accrochait à elle comme à une bouée. « Tata Elena, reste avec nous », murmurait-il parfois, et Elena sentait une chaleur inattendue emplir son cœur solitaire. Elle aidait Sophie à ranger les affaires de Thomas. Une photo de famille sur la plage, où il tenait Ethan dans ses bras forts, et préparait des repas simples dans la cuisine aux azulejos colorés, où l'odeur de pain frais se mêlait à celle du café fort. Un après-midi, alors que le soleil dorait les vagues visibles depuis le balcon, Sophie s'effondra en larmes. Sans Thomas, tout semble vide. Comment vais-je élever Ethan seul ? Elena, assise à ses côtés sur un canapé usé, posa une main réconfortante sur son épaule. « Tu n'es pas seul. Je viendrai tous les jours si besoin. Ethan a besoin d'une présence stable, comme une tante aimante. » Sophie hocha la tête, reconnaissante, ses yeux verts rougis par les pleurs. Elena, quant à elle, rentrait chez elle le soir, traversant les rues animées de Cadix où les pêcheurs rentraient avec leurs filets, et sentait sa propre solitude s'accentuer. Ces visites comblaient un vide en elle, un besoin d'affection qu'elle n'avait pas anticipé. Ignorant encore que cette proximité évoluerait en quelque chose de plus complexe, Elena se promettait de veiller sur eux, coûte que coûte. Si cette histoire de deuil et de liens inattendus te touche, abonne-toi pour la suite et like pour soutenir les récits émouvants. Partage ton moment de perte en commentaire. Les années s'écoulèrent à Cadix, où les vagues de l'Atlantique berçaient la petite ville côtière, et la vie de Sophie et Ethan évolua sous le soleil andalou. Ethan, autrefois un bambin curieux, grandit pour devenir un jeune homme de 18 ans, athlétique, à la peau olive claire, avec des cheveux noirs bouclés désormais coupés courts et des yeux clairs hérités de son père, Thomas, qui brillait d'un éclat captivant. Son sourire charmeur faisait tourner les têtes dans les ruelles pavées. Sophie portait toujours ses cheveux châtains ondulés, mais des mèches grises trahissaient les années de lutte. Ses yeux verts, bien que fatigués, reflétaient une résilience durement acquise. Elle travaillait comme comptable dans une conserverie de poissons locale, jonglant avec des horaires exigeants pour offrir à Ethan une vie confortable dans leur maison modeste près de la plage, où l'odeur de la lessive fraîche se mêlait à celle des tapas préparés pour les voisins. Elena, maintenant 50 ans, conservait son élégance intemporelle, ses cheveux bruns lisses mi-longs légèrement striés d'argent, ses yeux noisettes pétillant toujours vifs, et sa silhouette gracile mise en valeur par des robes fluides aux motifs méditerranéens. Elle restait une présence constante dans la vie de Sophie et Ethan, visitant presque quotidiennement. Elle aidait Ethan avec ses devoirs, l'accompagnait au match de foot sur la plage, ou partageait des soirées de fête lors des ferias locales, où les rues de Cadix s'animaient de flamenco et de rire. Ces moments renforçaient leurs liens. Elena devenait une figure quasi familiale, une tante aimante. Pourtant, dans l'intimité de ses pensées, elle remarquait les changements d'Ethan, la façon dont ses muscles saillissaient sous son maillot, la profondeur de son regard, la grâce de ses gestes. Ces observations, d'abord innocentes, éveillèrent un trouble confus en elle, un mélange de nostalgie pour sa jeunesse perdue et une attraction qu'elle refusait d'admettre.
Un après-midi, sur la plage de la Calta, où les palmiers dansaient sous la brise marine, Elena et Ethan partageaient un moment simple. Ils construisaient un château de sable, riant comme au temps où il était enfant. « Tante Elena, tu es toujours là pour moi », dit Ethan, son sourire éclatant sous le soleil. « Je veux juste te voir heureux », répondit-elle, mais son regard s'attarda sur ses épaules bronzées, et elle rougit légèrement. Sophie, observant de loin, ne voyait qu'une amitié chaleureuse, mais les voisins commençaient à murmurer sur la proximité d'Elena et Ethan. « Ils sont trop proches pour une tante », chuchotait-on au marché. Lors d'un dîner dans un café local, entouré de tapas, croquetas dorés et gambas à l'ail, Elena sentit une tension nouvelle. Ethan plaisantait, mais ses yeux clairs semblaient chercher les siens trop souvent. Elle tenta de repousser ses pensées, se concentrant sur Sophie, qui parlait de ses rêves pour Ethan. « Il ira à l'université à Madrid, j'en suis sûr. » Elena hochait la tête, mais son cœur battait plus vite, partagé entre affection et un sentiment interdit qu'elle combattait en silence. L'été à Cadix enveloppait la ville d'une chaleur lourde, et dans le cœur d'Elena, une tempête se préparait. Ethan, désormais un jeune homme de 18 ans, à la peau olive claire, aux cheveux noirs bouclés courts et aux yeux clairs qui semblaient percer l'âme, continuait d'illuminer les journées d'Elena. Elle, à 50 ans, toujours élégante avec ses cheveux bruns lisses striés d'argent, ses yeux noisettes pétillants et sa robe fluide au tons ocre, luttait contre des sentiments qu'elle savait inappropriés. Les visites à la maison de Sophie, avec ses azuléjos colorés et son balcon donnant sur l'océan, étaient devenus un refuge, mais aussi une épreuve. Chaque sourire d'Ethan, chaque geste assuré, éveillait en elle un mélange de nostalgie et de désir qu'elle repoussait avec honte. Une nuit orageuse bouleversa tout. Sophie était absente, partie rendre visite à une cousine à Séville. Dans la maison, la pluie martelait les fenêtres, et des bougies vacillantes éclairaient le salon, projetant des ombres dansantes sur les murs ornés de photos de famille. Elena, seule avec une bouteille de vin rouge à moitié vide, sentait sa solitude peser plus que jamais. Ses cheveux bruns, légèrement défaits, encadraient son visage marqué par la fatigue. Ethan rentra tard, trempé par la pluie, son maillot collant à sa silhouette athlétique, ses yeux clairs brillants sous la lumière douce. « Tante Elena, tout va bien ?» demanda-t-il, remarquant son air perdu. Elle leva les yeux, ses lèvres tremblantes. « Ethan, viens près de moi. Je suis si seule, » murmura-t-elle, la voix brisée. Il s'assit à côté d'elle sur le canapé usé, hésitant, sentant une tension étrange. Elena posa sa main sur la sienne, ses yeux noisettes plongés dans les siens. Dans un moment impulsif, guidée par le vin et des années de vide affectif, elle se pencha et leurs lèvres se frôlèrent, un baiser bref, interdit, suspendu dans le temps. Ethan recula brusquement, choqué, son visage passant de la confusion à l'horreur. « Qu'est-ce que... » « Elena, non !» balbutia-t-il, se levant d'un bond. Elena, submergée par la culpabilité, éclata en sanglots. « Je suis désolé, Ethan, je ne sais pas ce qui m'a pris. » La pluie dehors semblait amplifier leur malaise, et Ethan quitta la pièce, laissant Elena seule avec ses remords. Les jours suivants furent tendus. Ethan évitait Elena, restant distant lors de ses visites. Sophie, de retour, remarqua une froideur sans en comprendre la cause. Les voisins, toujours prompts à commenter, chuchotaient sur les silences pesant entre la tante et le garçon. Elena, rongée par la honte, évitait les regards d'Ethan, ses yeux clairs désormais fuyants. Dans un café près du port, où l'odeur de café et de churros emplissait l'air, elle confia à une amie sa culpabilité. « J'ai franchi une ligne que je n'aurais jamais dû. » La ville de Cadix, avec ses rues vibrantes, semblait indifférente à son tourment, mais Elena savait que quelque chose devait changer. L'automne enveloppait Cadix d'une lumière dorée, mais dans le cœur d'Elena et d'Ethan, un froid persistant s'était installé. Après l'incident de cette nuit orageuse, la maison de Sophie, avec ses azuléjos colorés et son balcon fleuri donnant sur l'Atlantique, n'était plus le refuge chaleureux d'autrefois. Elena, ses cheveux bruns lisses mi-longs striés d'argent et ses yeux noisettes désormais voilés de honte, évitait les visites fréquentes. Son élégance naturelle, autrefois soulignée par des robes fluides aux motifs méditerranéens, semblait ternie par la culpabilité. Ethan, à la peau olive claire, avec ses cheveux noirs bouclés courts et ses yeux clairs hérités de son père, fuyait son regard, préférant passer ses journées sur la plage ou dans les ruelles pavées de Cadix, où l'odeur des fruits de mer et des churros flottait encore. Sophie, ses cheveux châtains ondulés marqués de mèches grises et ses yeux verts fatigués, percevait la tension sans en saisir la cause. « Ethan, qu'est-ce qui ne va pas ?» demandait-elle, mais il se contentait de hausser les épaules, son sourire charmeur éteint. Les semaines qui suivirent furent un enfer silencieux. Ethan s'isolait, ses notes à l'école chutaient, et il évitait les matchs de foot avec ses amis. Les voisins, toujours prompts à jaser, remarquaient les absences d'Elena. « Elle ne vient plus, la tante » murmurait-on au marché. Elena,
de son côté, sombrait dans la solitude, abandonnant ses sorties dans les cafés animés de Cadix. Un soir, dans un bar à tapas près du port, où les lampes diffusaient une lumière chaude sur des assiettes de gambas et de patata brava, elle confronta Ethan, qui avait accepté de la voir après des jours de silence. « Ethan, je suis désolée, murmura-t-elle, ses yeux noisettes pleins de larmes. C'était ma solitude, ma faiblesse. Je n'ai jamais voulu te faire de mal. » Ethan, ses yeux clairs assombris par la colère et la confusion, répondit d'une voix tremblante. « Pourquoi, Elena? Tu étais comme une famille. Comment je peux oublier ça ?» La conversation, entre cris étouffés et silence lourd, marqua un premier pas vers la vérité, mais la douleur restait vive. Ethan annonça bientôt qu'il partait pour Madrid, où il avait été accepté dans une école d'ingénieur. « J'ai besoin de m'éloigner, de recommencer, » dit-il à Sophie, qui, bien que brisée, acquiesça. Elena, apprenant la nouvelle, entama une thérapie, cherchant à comprendre ses propres démons. Les années passèrent. À Madrid, Ethan, toujours avec sa silhouette athlétique et ses yeux clairs, trouva un travail et reprit ses études, apprenant à vivre avec la cicatrice de cet été. Elena, restée à Cadix, envoyait des lettres pleines d'excuses et d'espoir, qu'Ethan lisait parfois sous le ciel gris de la capitale. Un jour, lors d'une visite à Cadix pour les fêtes, ils se retrouvèrent dans un café face à la mer. La lumière douce du couchant illuminait leurs visages, Elena, vieillie mais apaisée, et Ethan, marqué mais plus fort. « Je te pardonne, murmura-t-il, mais je ne peux pas oublier. » Elena hocha la tête, un sourire fragile aux lèvres. Cadix, avec ses vagues et ses rues vibrantes, semblait leur offrir une chance fragile de réconciliation, prouvant que le pardon, même imparfait, ouvre des portes vers un avenir possible. T'as aimé l'histoire d'Elena et Ethan? Abonne-toi pour plus de récits émouvants et partage ton moment de pardon en commentaire.